Šukar Ademo. Bravo, slikake. Šukar rat, ko štabi sijum. Znači, odoleske pišinđum tuke. Ama nane. Selami dži sarinende ko štabi soj tane. Te ove sasto, avrijal tali iklile, pošto ki Šutka sijam, posle ka sikavav tuke, nane niso problemi. Te ove sasto so prihvatingjan te ove miro misafiri, Demo, iskreno, so akava periodi tut isi tu bare obaveze. Točno agjaar džane, o periodi tane ko izbora em tu pre tele, ama koga zvoningjum tuke na odbingjan te, phrale. Nane problemi. Čhane, tumen, ma čhina amen te tapkinen, spodelinen, ama amen mora te počmina, pa posle i celo emisija ka čhivav la ko TikTok, koj so na dikhlja ka dikhel pes. Demo, šukar aljan amenge ki emisija O Brle thaj leskere misafirija. Te ove sasto, šukar arakhlum tumen, hem jekh baro selami sa ko Roma ki celo dunja. Te najavinav e publikake deka e Demoja na sine ma nisavo dogovor so te pučav le, vallahi, hava tumenge sovli, tuku o Demo phengja mange so ka puče, me ka odgovorinav tuke. E pa Demo, te dža e pučibaja. Soske agjaar pokratko koli, isi tu obaveze. Kozom berš sine, Demo, koga iklilo avrijal tari Makedonija, za da te živinel ki Evropa? Kozome beršengoro sijan sine agjaar? Ko 13 berš prvo sijum sine. Te vakerav tuke, znači, adava i negde 50 berš. Posle ali lilja ma mi baba, našti bešena sine bizo mande, pošto me phirava, me pa poskoro anav. Posle iranđum ma, znači, ko 17 berš, završinđum i vojska ko 17 berš, dobrovoljno geljum, za da te avav ko stranstvo. Znači, tu pali vojska odma našljan? Odma našljum ko životo. Točno agjaar, pa dikh akana, odova vreme pa, dikh, na, adava vreme, Demo, na sine lokheste da te dža ko stranstvo, svatinea. Ajde akana harica pokolaj, ama odova vreme na ine, aj, setingjum pe ka džav ko stranstvo. Na. Ja. Ov sasto, Demo, e prvo odgovor so dengjan ma. Dobro, Demo, so teringja tut, primer, te bavine tu odolea, te pomožine Romen, te ove aktivisti, svatinea. So teringja tu, isi li da e poenta, so teringja tu odova te kere le, soske tu sijange kotaro, me vakerava mange, o baba e Sadakako. Te ove sasto, Ramiz, znači, but džene na džanena, me bariljum bizo dad, bizo daj. I o ljubov taro dad hem tari daj, džane, akana bare vozrasna, našti mešina ma ni me dadeske, ni me dajake, soske mukhle pe, ama nek oven saste, mo papo dinđa ma bari edukacija. I odolestar mangljum te pomožinav ko maksimija, osobeno ko jetimija, soske džanava, džanea, čoroli pe ki amari mangli Šutka, sar tikno našti te ovel amensa, i phenava man so nane sine ma, te šaj te dav adalen so nane len, so nane len mogućnost, osobeno amende, džanea, ko amende, ki Bugarija, ki Rumunija, hari sekde, džanea, ko celo Balkan. Znači, sa odova teringja tut te ove manuš so ka pomožinel javere. Svaka ti čast, Demo, čače. Demo, dali osven akava sar aktivisti, akana momentalno bavinea tu politikaja, dali o Demo kerela javer buti nešto ili pa i kerela nesavo biznis? Svatinea ma? Osven aktivisti em politika, dali nešto bavinela pe javere bukja? Politika khuđum te stopirinav adalen so lena o pridonose Romenge, inače na bavinava politika. Mande molinđe ma angleder 8 berš te lav funkcija ki Makedonija, taro VMRO, na mangljum. Na sijum politikake, vakerava javno, džanena odova sarine deka iskreno manuš našti te ovel političari. Ama so mora te stopirinav disave manušen, mora te stopirinav, mora te džanen o narodo, na mangava te khuvav ki politika akana, nego mo biznis, sarine džanena so kerava sine. Znači, me restorantija inkerđum, dinđum khera pod najem da, znači, sar mulo mo čhavo me stopirinđum sa, brle. Vala, nane ma više za ništo. I akana, odova najšukar so rodava le, mange ko čorole manuša. Athe sijum najsrekno. Znači, najzadovoljno osetinea tut tu, koga nekas koro muj dikhea deka asala, de. Baš agjaar. Znači, tut isi tut odova srce, so uživinea javera koga radujnena. Oja, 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 Ramiz. Vallaj, vallaj bile, vakerava tuke, adava i mange najsrekno sijum. Soske othe mange najšukar lencar. Othe o čisto srce lengoro radujnela ma so našti arakhava ko manuša. Uživinea ko dova jednostavno, te pomožine nekas, osetinea tu zadovoljno. Brle, amen tari familija taro koreno pomožinea. Na sijum samo me, me čhave da isto. O šeja redinena sine, o rahmetlija isto mo čhavo isto pomožinela sine. A, znači, mi čhaj khedela sine ki Belgija, ko flamansko thana, znači, sar germansko than, pomožinela sine e Maksemen so nane len uslovija te uraven pe, khedela sine pare taro škole. I agjaar, me adava na vakerava le, vakerava le akate, tu te džane, soske amen korendan sijam asavke. Demo, džanea deka o roditelja tane ogledalo e čhavengi. Ola dikhena le tutar, em kerena le odova. Mi daj sine rahmetlika, mi daj sine rahmetlika, ađahar pomožinela sine but. But pomožinela sine mi daj. O Allah dženeti te del, inšallah. Amin, tumarenge de sar so nakli i dunjaja, e phralenge. Demo, angleder nekobor berš pamtinava, phragjam jekh humanitarna organizacija, mislinava deka naslovimi sine Asva. Točno. Agjaar li ine? Točno. Kere amenge poveke lafi odolestar, sebepi so odoja humanitarna organizacija našasani li jekhe putestar, sebepi na džanav akana dali ine tu jako pozadina, na ine tu podrška. Ako manglan odolestar hari poveke te objasni. Ja, adaja asocijacija panda postojnela. Akala soj političarja hem soj aktivistija šaj te dikhen, oj phravdi, ama oj nane la aktiviteti, pošto adaja asocijacija phravdi sine nijeteja te den o phralja po 5 evro ki familija. Točno, ja, točno. Ama nažalost, džanea sar amen, amare romengoro sindromi i ljubomora, svatinea. Nikoj 5 evro na bičhalđa. Soske vakerava, te džane deka Setinava ma baši odova, točno agjaar. O so kerena pe sine, me uvek vakerava sine o Roma dinge, o Roma dinge. Ama nek oven saste, pale ka vakerava o Roma dinge. Soske me na mangava te perava amare narodo. Ha me dinđum, ha tu dinđan, mange adava isto, me ađahar dikhava le adava. Odova periodi setinava ma koga baš phragjam odoja humanitarna organizacija, ko lajfi ikljola pe ine. I nadisalilam ko dova deka ka ovel ine baro uspeh, ama nažalost, akana na džanava dali ine tu pozadina, dali ine tu podrška nekastar, pazi, jekh organizacija te pravi. Trebela demo podrška te ovel tu, našti sako. Na sine ma podrška, Ramiz. Vallahi vakerava tuke, nek oven saste amare Roma, svatinea. Znači, amare Roma koga valjani te smetinel pe, džane kalkulacija te keren. Odma šuži kalkulacija kerena. Džanena pe tari matematika, phenena, le, akava čhavo but pare ka lel, taro sa o države, taro sa o kher po 5 evro, but pare. O romano lafi nane hari so isi le, panda dikhela te hal. Ko asavko način, ama, Ramiz, nikogaš na sum sine zainteresimo taro donacija, ni na khedinđum donacija. Dali khedinđum duj donacija, adava da but. Hem adava sine sa transparentno. Hari donacija khedingjan, a poveke doniringjan, agjaar vaker. Poveke dengjan. But poveke, but poveke. Odova džana. Pogotovo i romani populacija, demo, sa džanela koj o demo. Čače, sa džanela. Demo, dikh, akava ka čudine tu akana kotar me džanava. Ke selami dži ki publika, tapkine čhave spodelinen. Dikhen akana i publika. Vallahi, hava tumenge so li demoja pučibe ko na kontakt. Ama isi buti so džanava kotar o demo. Akana ka izvedine leske čudno kotar džanava. Angleder nekobor berš zvoningja mange jekh šukar mlo amal. Taj dengja ma jekh pozitivna vest. Vallahi, hava tuke so li demo. Phengja mange. Te phenav tuke so kergja o demo, i phenava, akana so kergja o demo, to ka šunav kaj. Na, phengja. Bičhalgja manušen ki umra. Na phenela jekh, na duj, tuku bla, bla, bla. I akana me ačhiljum, sar šaj phena ma te džana. Eke demo tu, vallahi, akava na phengjan le mange, ama tu akana, nane tuke čudno kotar džanava le? Na, na mangava te kerav. E, ke, ja, so više phengja, ma širinen akava so kerava. Na, naj problemi. Me asavke bukja na mangava te izjavinav, jer isi manuša kola so iskoristinena akava, za da te oven popularna, hem te khuven ki politika. Znači, mande nane ma kitapi te pišinav kaske pomožingjum. Vallahi, o Del mange svedoko, ki ulica, ki Šutka, da akana ki mala da irangjum, tari mala, phenela kako Demo, phenela, tu spasingjan me čhesko životo kova. Phenava, šun te vakerav tuke, na džanava tu, ama me, phenava, mi akcija završimi, nae pišimi nigde, phenava, hem bisterdi, phenava. Odova točno, te vakera publika ke deka o Demo bičhalja bute dženen te obavinen i umra. A odova bizo o Demo te phenel, mange akaja poruka ali kotar but šukar paše miro amal. Ama eke džanav. Ama mora akana te phenav la kola. Demo, akana momentalno ki Makedonija si? Momentalno sim ko štabi, ko SRM. Ama ki Makedonija, neli? Ki Šutka, ko centar e Romengo. E, akana šun ma so ka phenav tuke nešto. Kotari Šutka iklovaja, astara i granica, džaja za Bugarija. Ki Bugarija, celo romani populacija, čhavalen, mangela e Demo, hem baro poštova. Dobro, Demo, soske dobro romani, duri gili kalge. Duri gili kalge. So dobro mangena tu, so dobro čače počiti isi len prema tute baro. Akala informacija tane točno. Pre svega, brle, nane i buti sa dži ko pare. I buti ko iskrenost, dikhle but baro iskrenost kori mande. Znači, džanena tumen ki Bugarija isi but crkve. Znači, me na delinava kaj valjani te dav. Na dikhava dali crkve, dali muslimanja, dali hristijanja. Znači, isi jekh šuži buti so na džanea ni tu da kava kana ka džane le. Ajde. Ki crkva geljum te podelinav. Hem zamislin, dingje adala bukja sa ko muslimanja. E čhavenge. Ja. Znači, nek oven saste o phralja, o Bugajra, so te phenav, kobor šaj, eke akana valjani te spreminav 70 maksimija evendaske, ki Bugarija, ki Rumunija valjani te džav, našti resava, verujin ma, našti resava, ma hajri, hajri te phenđa o Devel, ka prasta svega. Dobro, Demo, ki Bugarija, dali si tu posebna mahale so pomožingjan len, ili dovoljno te ol Rom? Dovoljno te ol Rom. Dovoljno te ol Rom, znači, isi ma jekh domi kote o čhave tale bizo dad, bizo daj, Devle adžikerena, koga džava, pela ma rojbe, Ramiz, pučaja ma se buče ka rovava kate, valla, e čhave te veren. Slobodno, izluftirin tu sa, brat. Znači, koga džava, koga arakhava len, te vakerav tuke naiskreno, o naja iklona lenge taro patike, bizo čorape, bizo ništo. Znači, dikhava te pomožinav evendaske, pošto nila i tato, neli džane. Kobor šaj, pomožinava len. I odova. Demo, iskreno te vakerav tuke, politika. Džane, a me politika ke na sijum emisija, odova džanela pe o Roma, pre so se Gjuli, o Nečko, olaj tane odoleske, ama mangljum te pučav samo akava nakratko, čhavalen, ke izvininav pe tumenge, i emisija ka trajnel skroz panda hari sebepi so lelam lestar samo ekva sati. O Demo kandidati za gradonačalnik ko grad Skopje. Soske na ki Šutka? Brle, dikh, Ramiz, mo phral. Efta kandidati isi. Ofto, ofto mislinava. Oja, plus o Čibane. Znači, o phralja. Znači, dikh, mande molinđe ma duj romane političko partije te ikljovav kandidati, odbingjum len. Znači, mangava, but i važno amenge akana o Skopje tu, Ramiz. Dosta khelđe pe amencar o gadže, ama nae krivo o gadže. Na mangava te vakerav akana, džane, kampanja, ka kerav tuja posebno lafi, te džane točno so desinela pe akate i Šutka. Znači, ikliljum sebepi te khedav sa o romane glasija, sa so potpadinela pod Skopje. Soske? Akaleja samo šaj te pomožina hem te ana pratenikija amare phralenge, soske džanea but šukar, gradonačalniko našti anela tuke ni zdravstvo, našti anela tuke ništo. Ako nae tu manuš ki vlada andre te vazdel po vas ili te kho ko astali, sar se kho. Kotar savi partija kandidirinea tu? SRM, leskiri partija. Temelja zorale. Jekh kotaro najpoznata em najpopularna romane partije so kergja samo e Romenge buti, točno. Demo, kratko pučibe, sebepi nane tu tut vreme. Sekole manuše isi le po jekh suno neostvarimo, svatine, ama sekole manuše. Dživde manušasa. Dali e Demo isi le da jekh suno so nane leske ostvarimo? Ili soj to suno čačipaske? So suno isi tu? Sabari da. Izvini ako povredingjum tu, vallahi kale pučiba. Alen izvini, na pe tumenge, vallahi e Demoja ni dogovorisalilam bašo pučiba, muški phengja mange. So mangea puč. Odotinum te odgovorinav. Soske o Demo uvek tano deka iskren. Demo odgovori. Ka kere mange halali, Demo, me phral. Halali, nane problemi, me džanim deka neizbežlivo roibe ko akala prašanja. Isi ma duj sune, duj sune isi ma. Mo suno jekh so na mangava te ol ko Roma bokhalipe, osobeno ko jetimija. A mo dujto suno te merav sasto. Te na ovav ki postelja. Inšallah. Inšallah, Allah ka prihvatinel. Amin, o Devel džanel. Ka prihvatinel ti dova. Demo, nane ma panda but pučibe, panda duj mora te na pučinav. Nane problemi, produži, nane problemi. 5-10 minuti, a nane niso problemi. Demo, džane amen o Roma, seko jekh vakerela, kova desinela pe leske nešto vakerela. Iako so desisalilo mange, nikad nane te bistrav. Tut isi tut da jekh slučka asavki, aj nek ol humoristično da, žalno da, ili bilo so. Ramiz, sine ma slučaja so ki koma sijum sine jekh kurko. A pre te avav zasučum ko vorda ki Belgija, znači sine ma štar bare katastrofe, zasučum hem uštiljum, na džanava kaj sijum. I vakerava sarinenge dali moguće akava. Znači, i sarine phenena mange, Demo, phenela, tu doborka sadake kergjan so valjani tu te produžine panda. Hem smisla, akala sudarja so sine ma posledno, nae ni kobor isi, nae trin masek, skoro trin masek sum ki Šutka, ko Skopje mislinava. I rešingjum te produžinava akava. Phenava šaj o Devel mangela ađahar te produžinav, te pomožinav. I odova phenava, akava i nemoguće, ni me na verujnava, valaj, me čhave te meren, me na verujnava sar ačhilum dživdo. So 160 zasučum, khuđum ko barijere, ki magistrala. Akate džanea li so phenela pe, kerava tu, objasnava tuke muslimanski. Akate trebela te puče tu korkori tut, savi sadaka spasingja ma. Soske isi asavke slučaja, manuša so dena sadake Allaheske, ko anav pomožinena, desinela pe lenge nešto, elhamdulillah, Allaheske ačhovena dživde. Akate phenela pe savi sadaka ma spasingja ma. Soske džanea soske, Demo, ake ka phenav tuke iskreno, akava puti, akava lafi spomninava le but puti me čhavenge, me romnjake. Vallaj, buti phare te ane ko kher tugjo hako. Tugjo hako. Soske, ako na astargja tut da e karmane Allaheskiri tute, sigurno ov deka ka astarel te čhaven. Svatinea? A koj dela, perela ko nesavo pharipe, o Allah lokharela leske, pale saslarela le ili pale ačhola dživdo. A soske, akate trebela te puče tu korkori tut. Savi sadaka ma spasingja ma, akava phenava le tuke iskreno. Čhavalen, ka izvinina pe tumenge, o Demo tano kratko vreme, eke postavinava leske o posledno prašanje, a palo odova ka zamolinav tumen te ačhoven mancar jekh minuti. Demo, te ove mange iskreno akana. Dali pelan pišmani so sijan sine miro misafiri? Ki emisija O Brle taj leskere misafiri. Na, nikada, na, na sijum. Ava kari terne. Ava kari, ava. Ava. Na, nikada. Vakergjum tuke, Brle, koga mangea ko avto misafiri. Nane niso problemi koga kerela pe te šunen o narodi istina. Mada da amen kergjam, na kergjam tari politika, kergjam taro odova so valjani jekh minimalno so pučljan ma soske khuđum ki politika. Odova pučlum tu onaka, na, soske ko grad Skopje kandidati, a na ki Šutka. A za politika phengjum tuke, znači, amaro portali Roma Press, o Sevgjyli Taunečko, ola politikake džanea. Sekoja novosti ola i tane prvo. Iskreno vakerdo, o čhave tane jaka. Demo, slobodno, te posledna lafija te obratine te publikake, em te napuštine, te terine ti buti, em selami dži sarinende ko štabi. Tire posledna lafija ki akaja emisija. Te obratine te publikake. Ka vakerav samo akava baši kandidatura, na deka mangava te phrav tari politika, nego akava i o spas, o grad Skopje o spas, ka valjani čak me najbare dušmanja te glasinen mange. Soske, akava i jekh, na jekh suno mange, akava e Romenge so kerava, na kerava le mange, vallahi billahi. Znači, koj ka dobinela akate, me poželinava sarinenge srekja, sa e kandidatenge. O Roma džanena kaske ka glasinen, svatinea. Ama te mislinen šukar akava puti za grad Skopje. Soske o grad Skopje ka anel odova so valjani amare Romenge. Me tut pozdravinava tu but, a isto ma te bistrav te pozdravinav me phrale Ahmete, te phenav deka i sadaka ko čpinđa taro leskoro kher cidingjum. Rojbaja taro Ahmeti cidingjum me, hem aljum te pomožinav. Ake pozdrav dži ko Ahmeti, pozdrav dži tute, Demo. Pozdrav celo ti partija, mangava tuke sa najšukar, mo phral. Em te ove sa. Ake ka sikavav tuke hari, hari Šutka te sikavav tuke. Ajde, ajde. A tumen i publika ačhoven akate, posle jekh minuti barmancar nešto te objasninav. Ake celo timi taro SRM. Sa o phralja taro SRM, sa o phralja, amen sar o Albancija, nek oven saste i odoborka. Znači, keraja buti momentalno, te džanen o narodo deka o Demo odbinđa bute džene. O Demo našti bistrela e Amdija, em nane nikogaš te bistrel le. Jekh tano. Ramiz, amenge pozdrav e publikake, sa e Romenge. Znači, mangava te ovel bizo problemija, koj pošukar neka dobinel. Odova i mandar, Ramiz. Te ove sasto, Ramiz. Panda jekh puti ov sasto, Demo. Mangava tuke sa najšukar, o phral, šunaja amen ko privat.